Hambai jotono no haino hai lamsogo tei ani YouTube channel o, hinkhe norok thumbnail tei title nugwino saiman thangkhwna tini ni video bahai, hinkhe ang to onek excited wngjak guys. Norok o video no puilani simi paithak jora nai tongkha hinkhe norok saimanai, haiphano ang norokno tabuk saliya. Norok o video no paithak jora twi nai tongdi, hinkhe norok sawi man thangnai, hinkhe ang to norokno saliya. So I am so happy, so excited. Norok o video no bo puilani simi paithak jora nai tongdi, tei kwtal nai tongkha hinkhe subscribe khlai kwlangdi, hinkhe tabuk nailai sinai do norok o video no paithak jora naikha hinkhe norok bo tini ni video bahai saimanai. Ang to onek khe tongthokjak onek. Norok hinkhe norok to nukkhwna, hinkhe tabuk ang norokno lekhai phunuknai do, ang bwswk payment mankha hai ta, hinkhe norokno ang tabuk lekhai phunukgano iko. Hinkhe haiphano ang norokno tabuk lekhai phunuknai, hinkhe norok mane bwmswk tong o jaga o naidi ta hai ta, hinkhe tabuk lekhalai sinai do. Ek, dui, tin, char, pas, soi, sat, at, noi. Hinkhe norok sadi o jaga bwswk tong hai diba, ang to saliya. Abo usit o bo kwrwi sanani hinkhe ba norokno to lekhai phunukha, hinkhe norok tini ni ani video no bo haino share khaidi jeswk mansak, tei ani video no like comment rok khaidi, tei nwng dolongno bo share khaidi, tei norok norokni hamjakma teibo abini burung sakhai rwdi, hinkhe se ang teibo kuchugo kaimanani nokni support onek onek nango ang, hinkhe norok ano haikhe no support khlaidi. Hinkhe ang o rang bai tamo khlainai hinkha hinkhe abo ang o rang no kajo phnangnai ta. Hinkhe kajo phnangnai o rang no, hinkhe onek tongthokjak, onek onek tongthokjak, tamni bagwi hinkhe amswk kosto khlai tongmani finally tini success wngkha, tei yago bo rang sok paijak. Hinkhe ba haini bagwi teibo success mani khe life o success wngkha hwnkha ba joto borokno tongthogo hai diba. Hinkhe ang bo tini atwino life o success wngjak hwnkha hinkhe ba tongthokjak, onek tongthokjak guys. Hinkhe guys, iko first payment mamani YouTube ni norokni support tei norokni hamjakma bai iko. Leng leng leng. Hinkhe iko o jaga norok nugwi tongkhwna pasulut mamang. Hinkhe tini onek tongthokjak norokni, norok teibo support khlaidi guys. Iko. Teng teng teng. Uff, rang mo tongmani. Mane aswk khe tongthoka, aswk khe tongthoka hai ta, hinkhe ulo malai sinai teisa. Video nugwino just ang norokno abo prank se khlaio. Hinkhe ang kunu YouTube rokni rang maya kho, ani views rok se kwrwi kho, ang bahai khe rang mana ba hai diba, hinkhe norokno ang abo just prank se khainaio, sela ubla, hinkhe hai norokno prank khai naikhe ta, hinkhe norok bahai nangjakha comment khai sadi, norok kubui kubui hai de ma tongkha na cheng chengra ma prank norok comment khai sadi. Hinkhe norok baksa baksa kubui hinwi de chongkha na ereng hinwi de wansugwi tongkha. Norok abo comment khai sadi ano, hinkhe ang kha mwnwina muchungsukha norok tabuk kisa paithak last digo video ang add khai rio rwano o rang tamoni hinkhe norok aphuru saiman thangnai hai diba, hinkhe norok nai naidi ta kisa norokno ta ang just prank khlaikha, bahai nangjakha ani prank comment khaidi ta pokdi abo. Hinkhe next vlog o norok bai haino hai teisa malai sinai, bye bye. Tabuk hinkhe bo rang lekhai tongo, bini mwkhang rok phunuk manglak, tamo abo private khe tono bo, bini mwkhang rokno.